Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos tin un tópiko hopi hopi interesante. Awe hende hòmbernan habi orea skucha bon pasobra awe nos ta bai empowerment. I nos ta sintá ku e tim di empowerment. Nos tin Gwendolyn Lanoy Leuteria ku ta direktora di e fundashon. Nos tin Josepher Waley ku ta e presidente. Kiani Gregoria ku ta tesorero. Bon bini serka nos, awe nos ta bai empoderá e hende hòmbernan. Nos bai bin ku hopi tip, hopi konseho i skucha bon pasobra tin nan ta organisando masha hopi kos mes pa bosan por sigui. Ken nos por duna palabra? Nos ta kuminsá ku Gwen. Ladies first, manera nan ta bisa. Manera nan ta bisa. Gwen, bon bini serka nos. Danki. Konta nos algu di empowerment. Si, danki Valeska. Hopi great ku nos por te awe serka bo. Empowerment a kuminsá komo un movementu for di 2016. Nos a kuminsá, nos a trese e awareness, manera nan ta bisa na ingles, tokante di e ròl di hende hòmber. Pasobra mi a bin ripará ku e hende hòmber no ta haña hopi atenshon positivo. Positivo, si. Anto, eigenlijk ora mi tabata mira esaki pasobra di origen mi ta trahadó sosial, dus bo ta mira den komunidat trahando ku hóben, so mi a traha den proyektonan di kazèrne ku hóben drop out. Dus den henter e proyekto di mucha hòmber traha ku mucha hòmber mi a bin ripará ku nos famianan ta konsistí di hopi mamanan soltera, anto mi a bin puntra mi mes, bon ta dikon? Dus einan bo por bisa henter e movementu aki a start. Anto mi a bin hasi diferente researchnan pa ku mi mes plus lesa research, un di nan ta The Boy Problem, kual unda ta hopi interesante dikon nos mucha hòmbernan ta kai for dje sistema di skol. Dus laga mi bisa diferente punto ku ta bisa, hey, laga nos ban pone e vergrootglas riba e hende hòmber. Anto tantu e hóben komo e adulto. Pasobra ora nos a kuminsá, nos a kuminsá ku simplemente un Facebook, e tempu ei tabata yama Fathers of Curaçao. Anto hopi hende tabata konfundí, bisa, hey, e programa aki ta pa tatanan so. Despues nos a kambi'é Facebook hasié Empower Men. Anto riba dje nos tabata ègt kompartí historia di tatanan. Asina nos a kuminsá. Kaminda tatanan ta skibi kiko pa nan ta nifiká ta un tata. Kon nan a eksperensiá di ta tata pa promé bia. Mi ta kòrda Giovanni Abba tabata un dje promé hendenan ku a skibi, pasobra nan tabata un blended family, famia ku a separá yunan ku otro persona pero kaminda nan a bini huntu i a duna splikashon, hey, nos ta un team. Ami ku mama di mi yu, maske nos no ta huntu, nos ta forma un team pa ku e yu. Anto komo tata tambe e ke ta den bida di su yu. Dus asina nos a kuminsá krea mas awareness, historianan di tata, historianan di hende hòmber. Anto awe mi por bisa ku nos a evolushoná den un fundashon. Dus awor aki nos ta Fundashon Empowerment Curaçao ofisialmente. Kuantu tempu kaba? Awor aki par di siman. Par di siman. Sí. Bosan tin e. Sí. Pero bo ta haña ta, bosan ta hañando reakshon di hende hòmber pasobra hende hòmber segun mi normalmente ora bo kuminsá papia di nan organisashon nan ta masha cosa shy nan nan ke bin. Bosan a kuminsá haña laga nos por ta laga Josifer ku ta presidente splika. Bosan ta haña hende hòmber nan ta reakshoná? Bon, promé ku nos a yega na kuminsá hasi promoshon nos a tin reakshon di hende hòmber komo tata. Pa informacion kesenan pa yuda nan. Dus tin e interes. Mi ta kere dor di trece mas conocimento di kico nos ta para p'e y con nos por asisti hende homber durante su trayectoria, nos lo por haña mas reaccion. Dus nos tin un website cu ta empowerment dot com. Nos tin hende ta reageer bezig ta manda email. Pa haña informashon di nos keseinan. Dus e ta bin tiki tiki. Mi ta kere mas, si mas nan konosé nos, mas nan sa kon nos por yuda nan òf guia nan, nan lo bin interaktuá mas tantu ku nos. Kua ta e punto ku bo ta kere ku mas mester pone atenshon atenshon riba dje serka hende hòmber? Kua ta e punto ku mas. Mas mester bo ta atenshon riba e Kua ta e punto ku mester so bosan ta empowerment? Kua ta e punto ku mester empoderá e hende hòmber mas? Ta kere tuma inisiativa, tin kurashi. Pa dal e stap pa sali pa nan mes, pa bo konosé bo mes i sa kon bo por ta un mihó persona, un mihó tata, anto kon pa bo kuida si bo ke tin un famia take care di dje i represent'é. Pues mi ta kere den e área ei nos mester di hopi guia. Temporada ami tabata chikitu. Mi no ta, mi no a sinti ku mi e hòmbernan rondó di mi tabata hasi e e parti di eduká mi i lanta mi fásil. No tabata un un komunikashon entre tata ku yu no ta un kos ku mi a mira niun kaminda ta bai smooth. Mi yu bin sinta pa nos papia por ehèmpel over di sèks, mi yu bin sinta pa nos papia kon pa trata un hende muhé. E kosnan ei ta kòmbersashonnan ku ta ta algu normal. Segun mi opinion e tata ta lag'é of e homber ta lag'é mas na e hende muhé no? Si. Siendo ku nan tin ku tuma e ròl ei. Si, esei ta òf nan ta warda te ora abo bin puntra nan algu pa nan duna abo un kontesta ariba ariba paso at manera bo sa tin kos pa nan ta tabú dus nan ta sinti ku bo ta muchu chikí pa bo sa over di topikonan ei pero mi ta haña ku e bo mester por Hiba e kòmbersashon ei. Anto komo ku mi ta mirando den mucha yònan ku no ta fásil pa nan pasobra hopi bia nos ta keda nos ta neem over e mesun aktitut ku nos mayornan ta tin. Anto nos ta pur tin bia bo ta mira ku tin hende ta bo sa e mucha ta bin puntra un kos anto nan ta mane hey mi no mi no ta sinti ku nos mi ta ready pa tin e kòmbersashon ei ku bo nan ta stoot nan af pero bo ta haña ku e mucha ta bin buska e informashon otro kaminda. Anto. Nos ke ta e kaminda ku nan por yega anto haña e informashon ku si ku por yuda nan ta mihó vershon di nan i no bai tuma kualke informashon anto kana ta hasi yen kos pa loko òf kere kosnan ku no ta yuda nan progresá. Sea ku bo ta mucha òf hende hòmber grandi nos ta purba pone tur informashon aksesibel pa bo por desaroyá den área ku bo ke desaroyá den dje. Dikon bosan ta kere, bosan ta kompartí e opinion òf e loke hende ta pensa ku ta e hòmber mes su falta ke ta bin dilanti asina negativo? Mi no ta, bon, mi por desi aki. Mi ta kere e ta basá riba un un konsepto ku hende a krea ántes pa hende hòmber. Bo ta haña ku hopi ku bo òf ku mi por fin tempu ku mi tin memoria anto hende hòmber semper ta esun ku semper ta bai frin e a kòrta orea den ta kuida kas en tin tempu pa su yunan eseinan anto mi ta kere esei a krea e mal nòmber pero tur hende hòmber ku a lanta haña esei Hopi bia a mantené nan mes tambe na e kultura ku ta tin rondó di e hende hòmber. Anto awendia bo ta haña ku hende hòmbernan no ta, ya nos generashon a kambia. Bo ta haña ku nos tambe a evolushoná. Ke ta sosodé ku nos no ta bezig ta sòru pa tin pan riba mesa so, pero nos ke ta envolví emoshonalmente ku nos famia. Anto esei. Ta pone ku e hende hòmber tambe a kambia kompará ku ántes. Dus, si bo puntra mi ku nos mes a drag bei, mi ta kere ku sí. Dikon? Pasobra nan no a durf di sali dilanti. Pero awor ki sí ta durf. Sí. Ami ami ke agregá, e e tin di haber tambe ku nos opvoeding, e manera ku nos a lanta. Pasobra, manera mi a menshoná anteriormente, Si no nos lanta den un kas ku mama, hopi mama, mamanan soltera, bo no tin e ròl di e hende hòmber, òf manera Jos, Joseph a bisa awor, bo no tin e hende hòmbernan ku bo por akudí. I komo hende hòmber, kon bo por sa kiko ta nifiká ta un hende hòmber? Dus nos komo hende muhé ku ta lanta nos yu hòmbernan, Nos ta deseá hopi bia pa tin un pareha tal, nos ke tin un pareha ku ta komuniká ku nos, ku ta emoshonalmente stabil, ku ta ku ta tur e kosnan ei, pero kiko nos ta duna na nos yunan? Unda tabata e kaminda ku, por ehèmpel, si e mucha hòmber no tin un ròl einan pa ku un hende hòmber, unda e por bai pa mira kiko ta nifiká un hende hòmber, kiko e ta komi i bebe, anto kon e ta supos di ta? Dus ami lo bisa, e ta un kombinashon. Di opvoeding, komunidat, historia, ku tambe ta un ròl hopi grandi den nos, den den lokual ku nos ta biba den presente. Dus mi ta menshoná historia, esklabitut bin ariba, e historia tambe kon famianan a wòrdu, bo sa, kibrá for di otro pa motibu di verhuizing pa bai traha afó. Dus tin asina tantu historia ku ta pone un stèmpel riba nos, nos hende hòmber di awe. Ku nos a mira bisa ta un faktor so, pero ta diferente faktor a hunga un ròl. Anto manera Gianni ta bisa, awor aki nos i nan tambe komo hende hòmber ta haña, hey, ban kuminsá bin dilanti pa nos trese e puntonan aki. Paso binendo bèk riba bo pregunta, tin hopi hende hòmber ta aserká pasobra nos a organisá diferente aktividatnan pa ku hende hòmber. Anto nan ta bisa tambe, Hey, a yega tempu pa nos sali mas padilanti, pasobra nos no ta e loke ku ta schets nos eifonan mas, en ieder geval un grupito. Nos no ta esun ku ta proveé finansieramente so. Nos no ta esun ku ta yega kas, pone kos den orea anto ta mama ta atendé. No, nos ke wòrdu envolví, pero kon? Kon nos por hasi esei pa nos pa nos por ta mas presente? Pasobra tin tatanan den kas tambe ku t'ei. Pero ku no sa kon pa tuma e ròl di tata òf hende hòmber ei. I ta riba e punto ei boso anda bai traha, mi ta suponé, no? Empoderá e hende hòmber pa e ta visibel, pa e pa bo sinti ku e tur hende hòmber e ta ei presente. Pa bo ta mas involukrá ku bo famia. No ami ta hòmber di kas, ami ta kabes di kas, anto tur sobrá ta kai òf tin ku skucha di mi, tin ku hasi loke mi bisa, pero mas kon pa bo. Pasobra nos tur ta hende, nos tur tin mester di nos espasio pa nos krese. Bo partner mester di su espasio pa e por ta su mes. Dus bo mester por komo hende wan bo ta bewust di esei, anto duna bo partner, bo yu e espasio pa nan por desaroyá i tambe konèkt ku nan. No ta stòp di hasi kos pasobra mi di, no. Hiba un kòmbersashon, puntra, por ta e yu ta sinti ku dikon. Dikon mi yu ta sinti koki? Kon bin? Hasi bo mester pregunta na e anto puntra e, anto te ora bo haña sa manera, hey, dikon mi yu ta sinti su mes di e manera, dikon el a tuma e akshon? Anto asina bo ta yega na komprondé i por krea un sfera mas mihó pa bo yu por krese den dje i no bai mas riba e style di antes ku Ta mi di. Ta mi di paso. Paso antes mi tambe a lanta ku mi welanan ta mucha. Ta mi di, bo sa bo ta Kla. Kla, bo a keda ketu, pero awoki ku e teknologia, ku e informashonnan ku e mucha yònnan ta hañando. Nan ke sa dikon. Nan ta mas mòndo. Pero tambe mi ta kere un kos ku ta importante, ku e parti di e derechi di hende hòmber tambe nos ta representá. Ke men di hopi hende hòmber, por ehèmpel, ku tin yu. Ya ta pasa den kosnan ku si nan separá di e mama por ehèmpel, ku tambe no sa nan derechinan. Anto esei tambe a kontribuí ku e nòmber tin mal nòmber, pasobra dor ku nan no sa nan derechi, si e kos no ta bai entre nan ku e mama, nan ta bandoná e situashon. Pasobra di mes e mama tin asina tantu di bisa i asina derechi, e ta sinti su mes. Kemendi ku ta overmacht. Anto e kita sosodé, pa mi sigui den e situashon aki, mi ta bandoná. Pero ora bo bandoná, a hopi bia e ta bandoná ku dolor na su kurason. Ora ku e hòmber ei por ta ta yora nochi bo no sa. Mi no ta laga bo sa tampoko, pasobra e tin ku ta machismo. Ora bon, e pueblo ta ferwagt di dje ku e ta yora, e hòmber ta kiko kiko. Bo komprendé kemendi e ta biba ku su doló, e ta skonde su doló, pasobra. No ta pasobra e no tin kontakto òf e relashon ku e mama no a bai, p'esei e no ke tin un relashon ku su yu. Hopi bia e situashon a push'é afó, anto el a aseptá di bai tambe, e no a keda para. Ke men di, ki derechi e hende hòmber tin komo tata pa tin akseso na su yu òf akseso pa tin, nos bisa, input den bida di su yu? Anto, hopi bia nos bisa, mi, ami ta bisa asina aki, hende hòmber tin mal, ta tin e mal nòmber i bèrdat, pero un kaminda mi ta, na mi konsepto hende muhé tambe kontribuí. Pasobra na momento ku e situashon a presentá, bo a skohe pa bo emoshon pa ke tata en bes di konsiderá e yu den e relashon. Anto einan bo a pusha e tata afó. Ami sa di situashonnan kaminda ku yu muhénan ora nan a bira grandi ku nan a sa ku ta nan mama a soba nan pero semper tata purba no tin niun klase di relashon ku e mama. Ke men no ta bo komprende mi? Ke men di tin situashonnan tambe otro pero mi ta piano di situashonnan ku e tabata chikitu nan a bisa su mama bai su tata bai afó su tata tin otro bida su tata no ke tin nies te maka kuné. Bo komprendé? Anto el a krea un konsepto, el a tin impreshon ku e ta bandoná dor di su tata. Su tata bai biba afó, e dia tabata chikito a splika ku el a kere ku e tata bai biba afó pa su motibu. Pasobra si e no a nanse, mi tata lo no a bai afó. Anto komo mucha, hopi bia nan ta tuma e kulpa riba nan, pasobra nan no ta komprendé e situashon, pues nan ta interpret'é na nan manera. Pero hopi bia nan ta bisa bo tampoko, pero e ta lanta si ku sierto. Limitenan, e ta lanta ku daddy issues. Anto e ta kana kuné, bai kuné den tur relashon ku e tin den su bida. Te ora ku el a enfrentá su tata, ku e tata kont'é e bal dje medaya dje tata, el a bin haña e, e, nos bisa e libertat pa laga e doló lòs. E por, e por a skohe pa laga e doló lòs. Pasobra e tabata skohe pa tene na dje, pasobra ta algu ku e tabata tin ku ta úniko relashon ku mi tin ku mi tata ta e doló aki ku el a laga pa mi. Dus ora ku mi, e ora ku e por a ekspresá su mes su tata ta sa e bèrdat, el a skohe pa laga e doló los. Tur kos a kambia, esta bon amistat ku tur su part, ku mi su partner, ku e su amistat a drecha pasobra e hende a haña kontesta. Anto p'esei nos ta haña hopi hopi importante, p'esei nos tin balansa tambe, nos, hòmber i muhé, pasobra nos ta kere den un relashon sano entre e hòmber i e muhé. Maske ku e tata no ta huntu mas ku, bo sa, ku e mama, tata tin derechi, manera ku Yana bisa, tata tambe tin derechi, mama tambe, pero tata tambe. Anto esei nos ta para p'e ban pa un komunidat kaminda e muchanan por tin un relashon sano ku nan mama ku nan tata maske nan dos no ta huntu. Esei ta ègt e loke nos ke enfatisá. Djis pa pone riba loke el a bisa ku drechi, den pasado mi a yega bai for di raad pasobra mi kier a asumí mi derechinan komo tata. Anto ora mi a yega enanan, nan a puntra mi ku e yu tin mi fam, anto mi di ku nan no, pero mi a bin pa mi asumí mi derecho, anto nan di ku mi ya. Basi nada. Nos no basi nada, si bo ke nos por manda bo tuma bo sèn mand'é pa e mama. Anto mi a keda, ora mi a sali fi djina mi a sinti mi asina bashí. Sí. Anto mi ta manera e. Dikon Sí, sí, dus bo sa un lugar ku ta supos di take care di e bienestar dje yu. Sí, dikon dikon e reakshon. Korekto. Anto e rima e nan a realisá ku nos no tin un un kaminda di kana komo hende hòmber. Sí. Anto di mes ora nos a reuní pa forma parti di empowerment esei ta sigur un dje motibunan dikon mi ta sinti ku empowerment ta algu pa hopi di nos hende hòmber den e komunidat. Anto nos ta papia di di hende hòmber di kua edat te kua edat boso ta kuminsá tende kuné? Nos a menshoná diferente punto. Nos a kuminsá organisá, nos a kuminsá den skolnan ku hóben, nos a kuminsá ku na 2019 nos a hasi nos promé event ku tabata un event pa hende grandi, nos adulto. Anto den event nos a trata identidat. Dus ora nos Mi tin ku bisa e trayektoria aki tabata unu largu, anto no a kaba ainda, pero ke tu bai nos ta bezig ta konosiendo tambe nos komunidat riba e topiko aki. Pues e aña aki nos a start ku den vakansi grandi nos a start ku nos prome grupo di hoben. Anto nan a partisipa na un summer camp, boys summer camp, solamente pa mucha. E edat ta Eigenlijk nos a pone riba e flyer diestres pa diesshete aña. Hopi mayor a pidi nos pa e muchanan di diesdos. Ah, mi yu tin diesdos i mei, e por bin? Nos a hasi un eksepshon, anto e muchanan di diesdos tambe a partisipá. Pero mi ke bisa si, pasobra si ta nos nos ta bisa hopi habrí, nos ta bo sa ku trial and error. Dus mi mi a eksperensiá ku e focus ku nos ta bai tin ta diestres pa diesocho aña. Pasobra esei ta tòg e edat, bo sa ke mucha kabe bai brugklas, anto esei ta e grupo ku nos ta bai enfatisá riba dje. Dus den kuadro di summer camp tambe nos ta bai lansa nos boys boys club, dus pa nos hobennan i tambe un grupo di sosten kaminda nan por sa bini huntu i manera nos a indiká for di e temporada ei bini ku nan preguntanan i haña guia komo hoben. Anto for di diesocho nan bai ariba nos nos ta nos ta focus. Dus Boso mes ta laga e boso ta organisá aktividatnan pa e e hende hòmber aserká boso. Awe mes tin un aktividat, boso ta sinta akinan pero mi ta kere boso mester nan. Boso tin un aktividat awe, diestres di di novèmber. E aktividat di awe ta spesialmente pa nos hóbennan, pa nan haña e parti di identidat. Dus pa nan nan ta haña un workshop, unda e workshop aki ta kompletamente gratis. Dus nan por mèldu an via nos wèpsait. Anto tambe pa prepará nan pa siguiente siman ora nos bai tin e evento mas grandi. Dus awe diestres di novèmber ta pa e muchanan di e hóbennan entre diestres pa diesocho nan ta bai un workshop tokante identidat, over di nan derechi i tambe importansia di kon nos ta bai selebrá Dia Internashonal di Hende Hòmber i tambe derechonan di mucha. Ku ta diesnuebe di novèmber. Diesnuebe di novèmber. Dia Internashonal di Hende Hòmber. Si. E dia tambe lo bastante bai tin algu partikular? E dia ei nos ta invitá tur eigenlijk prensa, pasobra nos ta bai tene nos rueda di prensa kaminda ofisialmente tambe pasobra nos ta splika atrobe ken nos ta, kiko nos ta para p'e, pakiko nos ta eksistí. Anto dia binti e ora ei nos tin e aktividat ku yama Boys Meet Men. Dus nos hóbennan ta bai enkontrá ku nos adultonan. Trouwens ta nan mes a pidi p'e, pasobra nos a reuní ku nos hóbennan di summer camp, anto for di nan nos ta puntra kiko nan ta deseá, anto nan a pidi un debate, un diálogo ku hende grandi. Esaki nan di puntra nos. Problema. Dus nos ta bai hasi un event kaminda e hóbennan por bini, anto nan ta bai drenta den diálogo ku e hende hòmber grandinan. Anto E nan nan ya pa nos saca atrobe y e conexion y pa nos hende homber no ta actividad pa hende homber so, dus sorry ladies nos ta meti otro bia otro cos pa boso, pero atrobe pa trece hey den e dia di internacional di hende homber nos ke como empowerment celebra cu hende homber ban embrace nos hende hombernan ban empodera nan ban osea. Esei nos ke nos ke enfatisá riba dje. Riba e dia ei. Sí. Kon boso a yega na e parti finansiero? Fondonan, fondonan. Te ku awor aki hopi kos ta nos mes ta hasi. Korekto. Mi tin ku bisa vanuit e kompanianan ku nos tin, Gwen Inspires, hopi hende konosé i ta mira mi kara tambe. For di 2016 bezig ku e parti di awareness. Hopi kompania ku mi ta traha kuné dunando training tambe sa ku ora nan duna aporte tantu por shento ta bai bek na proyektonan di empowerment. Dus te ku awor aki ta eseinan anto tin tin lugánan tambe ku a koperá ku nos. Dus den e proyekto aki awor aki ku nos ta un fundashon p'esei nos a nos a un dje motibunan ku nos a ofisialisá tambe komo un fundashon pasobra tòg nan ta pidi bo hey pa nos duna fondo ta importante. Pa bo tin un fundashon. Sí. Dus, ya, dor di fondo. Sí. Dor di fondo. I bosan ta habrí tambe pa konsehonan individual? Si un hende hòmber aserká bosan e tin un problema, bosan ta habrí pa eseinan tambe? Sí, nos ta habrí pa nan. Sí. Sí, nos tin guia individual, nos tin un NLP coach, Jermaine Holleman, tambe. Ken? Jermaine Holleman. E ta nos NLP coach, NLP ta para pa Neuro Linguistic Programmeren. E tambe ta, paso mi no sa e importante ku hende hòmber ta tambe ta wòrdu guiá komo hende hòmber, anto ami tambe ta un di e coachnan, dus nos ta duna guia personal na e hende hòmber i tambe guia den grupo. Dus e hende hòmber por skohe nos grupo pa ku hende hòmber, di grupo di sosten. Pa ku hende hòmber nos ta bai kuminsá kuné kuater di desèmber. Nos a haña aanmelding p'esei kaba. Sí, kaminda hende hòmbernan por bini huntu. Anto, manera ku Yanni ku Yòs a kaba di bisa awor ei, kuminsá feel tòg e parti di, hey, unda mi por bini ku mi ku mi mi challenge, mi problema, e loke ku mi ta sintá kuné. Anto, pa krea e grupo di sosten pa un yuda otro. Por ta den e grupo tin un abogado, den e grupo tin un. Un persona ku por yuda bo generá un tiki mas en online. Por ta Dus un grupo di sosten kaminda tiki tiki huntu tur hende ta komprometé nan mes ku e dia ei, e fecha ei, un un ora i mei, kòmbersá ku otro, empower otro, anto wak kon nos por yuda otro, anto si. E foko vooral riba dia kuater ta bai riba eigenlijk henter e punto tambe riba dia kuater ta pa e pida ku a menshoná promé e doló ku e hòmber ta kana kuné. Hopi bia e ta kere ku ta su so ta den e situashon. Hopi bia e no ta para ketu ku tin mas hende hòmber den e mesun kondishon. Pasobra eigenlijk no ta wòrdu papiá djarof manera e programa Tabú por ehèmpel. Tambe esei tambe por ta un punto por ehèmpel ke men no stòp kart aan e parti ei riba e dia ei. Ke men pa tòg bo sa bo ta tin bo ta hende hòmbernan ku tambe ta splika kiko nan a pasa den ku e otro ta bisa oh mi tambe a eksperensiá esaki. Anto pa tòg bo sa ku tin tin solushon. Mundu tambe a kambia. Tin kaminda na pa kana por ta antes no tin kaminda pa kana pero awor aki si tin. Por como de Antes bo tabata bai bebe pa babo stress of sali parandia por ta tin un posibilidad diferente un kaminda diferente ku bo por bini anto tin like minded people ku bo sa ta logrando algu anto nan por share nan historia nan por mustra bo kiko nan a hasi anto for di dje bo por p'e tipsnan ku abo por aplika den bo bida anto yuda bo pasobra bo ta bisa por ta esei no ta e kaminda ku ami ke skohe pa bai ku ta por ta parandia òf sali bai fi mi kas anto no bin mas ke esei òf bebe ke esei. Entonces nos ke ofresé un posibilidat diferente kamindanan por bini anto sinti nan na kas ku mas hende ku por yuda steun nan. Gianni, Gwen ku Jos. Mi ta suponé ku esaki no ta e e e e di e aktividatnan ku tin awor aki novèmber i desèmber. Kon nos ta bai tende mas di bosan mas regular? Pasobra segun mi hende hòmber te ora bo logra haña nan bo mester sigui riba nan. Kon kiko kon bosan ta bai hinka bosan kon kon nos ta bai sigui kon bosan ta bai sigui? Bon nos ta bai nos tin planning pa un talk show kaminda nos lo bai hasi entrevista na diferente hende hòmber. No hende hòmber so tin hende muhé tambe ku ke trese algu diferente nos ta open pa esei. Pasobra atrobe nos ta para komo hende hòmber i hende muhé komo un team i no komo ku nan ta bringa òf kompetí kontra e otro. E talk show ta pa hendenan tambe ku ke kompartí nan historia pa trese e konosementu pa sa kon kiko tur ta pasando. Entonces esei ta un di e kosnan sigur ku nos ta bai tin riba un base di kontinuo por ta tur siman. Sí, pa bosan keda aktivo. Ku ta wòrdu ki, osea, e fundashon a lanta tende di bosan despues no ta tende mas. No, en de intenshon tambe ta nos gruponan di sosten ta un bia pa luna. Ok. Dus ta no ta un bia kla, pero un bia pa luna bini huntu anto. Un bia pa luna minimo. Minimo. Ok. Sí, si tin nesesidat di mas. Mas ta bai mas. Por bai mas. Sí. Anto esei ta konta tantu pa e hende adulto. I nos tin nos Boys Club tambe pa e hobennan ku tambe lo bai ta un bia pa luna. Esei nos ta bezig kuné ku un proyekto pa pidi fondo un tiki mas grandi pa nos por logra esaki. Anto tur aña nos ta keda tin nos summer camp, summer camp kaminda nos hobennan por bini i partisipá i haña diferente workshop pa nan konosé nan mes mas mihó i kosnan fun kaminda nan por pasa huntu. Dus nos ta traha riba e adulto plus. Kuminsá tambe ku e hóbennan. Sí. Anto, sí. Empowerment ta sera su mes kompletamente pa hende muhé. Mi sa ku abo ta direktora. Sí. Si tin hende muhé ku ke duna un man, bo sa, tambe ta sin nesesidat pa yuda. Bo sa tin bia hende muhé a pasa un eksperensia nan tambe ke kompartí. Bo sa no ta brika así? Sigur, sigur. Empowerment ta iba e hende hòmber ku su famia. E ku nos ta focus riba e mihó vershon di hende hòmber. Sí. Anto. No ta asina ku nos ta ta bisa tin hende muhé direktris den e stichting pasobra intenshon no ta ku ta wou nos komo hòmber ta bai hasi un kos no. E kos ta ku nos ke gewoon pone e focus ku hende hòmber tambe meresé atenshon foral riba e parti soshal no solamente parti finansiero pero parti soshal emoshonal tambe. Anto hende muhé souiso ta importante pasobra Ta ke hende muhé bo tin ku tin e famia ei. Keme e hòmber no por para tin su famia su so en prinsipe, bo tin tatanan soltero, pero e intenshon no ta ku en prinsipe ta esei ta e kos. E kos mester ta ku e hende hòmber mester por haña su ke men wòrdu respetá den su posishon, sa su derechi i ku e hende muhé ta koperá den esaki i e hende hòmber tambe visa versa. No ku pasobra bo sa ku bo ta bo tin tur e derechinan komo hende muhé abo bo ta hasi su bida difísil. Ke men e tambe mester sa ku meskos ku e tin responsabilidat e tin derechi tambe. Anto e mester wòrdu respetá di e parti dje muhé pa kresé tambe. I unda nos por laga nos hende tuma kontakto ku boso? Via nos website www. Empowerment.com. Empowerment. Empowerment.com. Si. I na bo sta na Facebook page tambe? Tambe. Tambe su kos. Empowerment Curaçao. Si. Ok. Anto bo por manda un mensahe. Riba nos den e website bo por skibi bo bericht ku bo email, ku bo numero di telefon. Nos ta tuma kontakto ku bo. Wanneer Jos a bisa nos a kuminsá haña Sí, nos a kuminsá haña reakshon. Reakshonnan kaba. Anto sí, riba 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 e pagenan ei. Sí. Por último, bosan e kamara ta di bosan pa hasi un yamada loke ku bosan tin ègt riba bosan kurason pa bisa en partikular nos hende hòmbernan. Pero tambe pa nos hende muhénan. Bo sa, manera, manera Guiane a bisa awor ei, ta e famia kompleto. Sí, sí. Ken ta bai? Nos ta kere tin e mihó vershon di hende hòmber i p'esei nos ke invitá hende hòmbernan hóben òf hende grandi, adulto, bini dia 20 na nos evento i di Boys Meet Mens pa boso eksperenshá e debate ku ta bai tin entre hende hòmber ku e hóbennan. Hopi interesante. Mi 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 ke mi mag di Jesus, bo sa bisa kaba Jesus. Bo sa sera porta pa mi kaba. E dia ei so. Mi ta bin sluip. No. Porque pasobra hopi interesante pa bo pa bo por experiencia. Vanessa si bo ke yuda como vrijwilliger, bo te, bo ta welkom. Ok, para bo. E cosa aki ta graba. Gianni, danki. Gwen, danki. Jos, danki. Danki pa comparti conociendo nan. Pasobra nos mester kita e e negativismo, e mal nomber ku ta kana hopi bia sam sam ku e hende homber inhustamente. Nos tin ku kita esei, mi ta kere bosan a bini, bosan ta fundashon fuerte, power, empower, empowerment, bosan ta fuerte i nos ta habri semper pa yuda bosan i mi ta kere es programa aki tambe lo yega te den kas di hendenan ku tin mester di dje. Mi ta gradisi bosan pa ta den nos programa i danki na nos hendenan na kas ku a sigui otro djasabra. Te proksimo siman. Danki.